La. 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 Ah, jan maketos. Duh kétoang celanan. Oh, sing dadi kéto. Oh, yang lebut ya coba. Oké. Benteng. La, la ati. Coba nyu jalan, coba jalan. Coba jalan. Eh, Rai. Ngoyong lu. Adi kéné berag saja né, Nyai. Yang anu, yang gelem. Gelem? Gelem kéngkén. Hah? Gelem kéngkén. Agak éngkék, agak meriang-meriang. Ke dokter nak periksa iban. Yé, bo ke dokter terus, ke dokter mau periksa. Men éngkén? Hah? Éngkén orang jak Pak Dokter? Takonang ja Pak Dokter, Pak Dokter, Pak Dokter, rasanin tiang gelem niki Pak Dokter, kata. Udah Pak Dokter orang ini rasa. Hah? Udah Pak Dokter orang ini rasa. Cuma orang periksa ya. Terus? Oh, periksa yang. Kéngkén. Periksa kata tek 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 periksa. Oh, kéné di Rai kéné. Gelem éngkén orang. Oh, orang ada penyakit ini nak ringan kata ya. Terus? Ah, perlu cang nyi opname. Orena cukup nyi rawat jalan jumah kata ya. Oh, rawat jalan. Men terus kéngkén nyi? Mulih yang. Mulih ngudiang. Mulih yang. Orang yang rawat jalan nanti jumah meli yang semen, koral, pasir kata beli yang. Ngudiang semen, koral, pasir beli nyi? Nah, orang rawat jalan aja dokter kata kan tuang yang luluh kata ada jalan jumah bongkan to bo plester cang. Wéh. Nah, orang rawat jalan dah dokter. Wéh, nyi nang ngerti rawat jalan. Ketelun cang rawat jalan, nu maja cang gelem lu. Kéngkén ya cang ni. Cang sing gelem. Gedeg pacang cang é. Éngkén? Komplain cang ke ajak Pak Dokter. Balik nyi ke dokter. Semua yang ke praktek né. Pak Dokter, Pak Dokter. Kari nika tiang gelem Pak Dokter, kéné ketelun tiang ngerawat jalan, nu masih tiang gelem Pak Dokter. Men kéngkén? Oh, kéné nah, Rai coba nang ni anu, banget yang catat, Resep. Catat, catat ngobat resep. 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 Oh, resep, kata. Resep. Banget yang apa dana sirup. Sirup kata. Nah, ni kan anu minum antak jumah nyen sirup ini kata. Terus? Mulih yang. Minum nyi. Antak jumah minum sirup é. Terus? Engsap kan anu maca tulis di kulit né. Men kéngkén tulis né? Ada tulis né. Dikocok, dikocok dulu sebelum diminum gitu. Men kéngkén nyi? Kak minum cang. Minum nyi lu kéngkén kal nyi? Kak cang kocok cang lo. Kéngkén ya cang ini. Woi, kita tahu, eh. Hah? Tolih nak malu resep, eh? Boh. Ya obat tolih. Menang, menang siapa kau diang? Minum nyi malu? Kak minum cang, kak cang kocok. Sing kocok nyi. Oh, kéngkén. Kudang jani dék né. Men kéngkén jani? Jani kocok yo. Ah, nang nyi ya. Hah? Cang dadi. Aé. Bén yang komplain lo. Men kéngkén? Ketelung ngerawat jalan, cang masih segar, bok sirup bang, cang masih segar. Men kéngkén das? Gedeg pacang yang, ah. Men? Kurenan tiang ajak cang kemo. Ajak aja ke dokter. Ah, ke dokter. Kéngkén? Kemo ajak, yo ring adah. Adah. Pak Dokter, Pak Dokter, kari nika tiang gelem, Pak Dokter. Kénten sapunapi niki, kéto kurenan tiang ngemangkodo, Pak Dokter. Oh, kéngkén apa kurenannya? Oh, kurenan tiang. Dini durin tiang kurenan tiang. Terus? Yang dini. Hah? Dokter di Jongoyang? Dokternya ditu. Oh, terus kéngkén dokter? Kéné anget kodo, Pak Dokter, Pak Dokter, Pak Dokter. Niki, kéné. Ketut kurang. Kéngkén apa nah? Ah, Pak Dokter, niki. Kita. Nyi kéngkén orang? Ngerti, Pak Dokter. Kéngkén? Oh, gitu. Stres-stresannya orang sih. Coba takonnya cangket Pak Dokter. Ah, Derai, Derai, nyi kéné, nyi, kata cang. Apa sing kéné? Dah, jangan nak lengah-lengahan, nak stres-stresan, cara nyi kok kéné. Ada stres, ada stres cang orang, ah. Men kéngkén? Mana engkén ujan cang orang stres. Sajan, mbok kurenan nyi orang ke kita. Ngerawat jalan, orin ngerawat jalan. Rawat jalan. Eh, ngerti rawat jalan? Engkén? Blok nyi. Bin ke dokter, bin mulih, bin ke dokter, bin mulih. Gitu ada rawat jalan, jalan rawat nyi, biar nyi koral pasir, bungut nyi, bungut nyi nak tembel. Ben kemo, ben mai, ben kemo, ben mando, bolak-balik ada anak tu. Ngerti nyi, bin ke dokter, bin nyi mulih, yan sakit gelem nyi, bin ke dokter, bin mulih. Oh, gitu. Jangan, dija nyi megaé? Hah? Dija nyi megaé? Mailah yang magaé. Masa? Heeh. Kan setan tepuk jemaah. Aéng setan tepuk. Oh. Yén yang magaé kena menurut situasi. Maksudnya? Hari Senin lén, Selasa lén, kéto bedah. Heeh. Hari Senin lén, lén. Selasa lén. Lén. Oh, kéto. Pang, sing tawang anu yang kegaéan yang. Apa kegaéannya? Takonin ya. Hari Senin. Oh, misi gending nih. Ah. Oh, kéto kan. Hari Senin. Hari Senin yang dadi dagang cemen. Jalan-jalan. Yang nepukin cewek pengamen. Hari Selasa. Yang dadi dagang uyah. Jalan-jalan. Yang nepukin cewek kuliah. Hari Rabu. Yang dadi dagang kebo. Eh, dagang sabo. Banyak o, banyak bo. Jalan-jalan. Yang nepukin cewek bonek kribo. Nak uli timur. Hari Kamis. Yang dadi dagang lengis. Jalan-jalan. Yang nepukin cewek makumis. Oh, nak bencong. Ih. Wéh, uli duri nak luung, bodéna mara uli malu yé makumis. Ya cilo tuh. Ah, kamu ni dia cang makumis. Nang ya. Begores tau. Ah, apa begores? Apa begores? Hari Jumat. Yang dadi dagang tomat. Jalan-jalan. Yang nepukin cewek kumat. Wéh, kumat kéngkén. Nak epilepsi lah di cicing trotoar. Alah, di jedang dia. Pelih dah perjalanannya. Hari Sabtu. Yang dadi dagang batu. Jalan-jalan. Yang nepukin cewek makutu. No, ada cewek makutu sudah ni. No, kéngkén. Oké, oké. Emang pida kan nak makutu? Heeh. Hari Minggu. Yang sing magaé. Wéh! Hah? Hari Minggu. Yang libur. Jalan-jalan. Apa jalan-jalan, mak pulas cuma. Terus magaé kan orang ni. Oh, muang ngaso hari Minggu mengaso. Oh, pang ada istirahat. Istirahat. Bin gelem nyanan tuh. Oh, kéto. Kanu kadéna, pang nyak Bali-Bali. Apa angon? Ah, dina, dina kéto. Oh, dina sapa? Ah, dina Redité. Wah, dina Redité. Yang dadi dagang saté. Jalan-jalan. Yang nepukin cewek kafe. Eh, bawa tutup kafe dulu lengah. Ceng jadi tu nelean jepuk. Dina Soma. Yang langsung ngadep uma. Jalan-jalan. Apa jalan-jalan, mau juang ke cewek kafe, kok nyanyut cawat kan ngadut. Oh, boxer ini dunia tuh. Aduh, kan ngadut. Oh, nah. Alah, ini nggak salah. Oké, tuh. Swastiastu, jero mangku sinampura titiang, rahajeng nggih. Sinampura, jero mangku melinggih betenan, tiang meduran celakpat, celakpat. Wéh! Tak boleh sayang, kamu tuh buang. Iya, orang dikasih gitu-gituan sama bapak. Dalah, cewek. Apa sama orang, ah? Hah? Cedok. Cedok, cara merecek. Alah. Yang cewek tadi jegek-jegek apa adana? Apa adana? Aduh, cewek empek-empek. Tuh, makanan khas Palembang orangnya. Oké, tuh. Pasti mabuk dirimu ya. Dua madu. Sida ngalih. Bang Rambang ciri khas Palembang baru nomor 1. Yang penabuh né nabuh, sing ujan. Oh, nyak turun ujan udah nih. Panas gumi uli wanenen mantap panas. 1 tahun suba, Bang. Jerai. Yang Ibur nak Ida Dané Surya Kuangen ini. Ngibur. Lo nak ngibur kan silakan. Joget, tiga-nya. Oké, tiga lapo. Terserah nyi. Heeh. Pusat kan ada telek. Heeh. Sisya jegég suba. Panyembrama jadinya. Apa panyembrama? Ada adé. Nya. Iya. Aja. Ya, panyembrama sayang. Suba panyembrama oleg sedoleg menurut rawa sekar jagat. Penabuh sing bisa. Mumpung kéné penabuh sing bisa makejang. Betul sih, Ken. Mondok endo bini. Adi alus saja nih. Sing ada nang ngambal, masa ada sing ada ngambalan raga ngigel. Ané lén, ané lén. Ané lén apa? Terserah. Alit-alit. Pang sih, nak aduk ini benjapnya. Oh, coba. Nyogét, nyogét kuning. Oh, joget, oh, jadi lo. Iya, leh, pengibing. Ah, nggih, nggih, nggih. Ya, yang ibing pertama silakan. Asik, penabuh. Rai, rai, pengibing, rai. Nggih. Énggal masih ujan. Asik, ngalih pengibing, rai. Ngiring sira sané makayunan ibing durus. Iya, tepuk tangan buat pengibingnya. Ya, sukses, tepuk tangan. Pengibing selanjutnya. Ayo. Yo, yo. Asik, mana lagi? Ayo, Banjar, ngibing, Banjar Baung, ngibing, yo. Asik, mantap. Mana lagi Banjar Baungnya? Ayo, Banjar Masnya. Iya, tepuk tangan buat adik-adiknya. Ada jani kan. Jangan malu. Kéngkén. Kenyal nyi. Sing. Mele nyi. Sing. Baru ya moto jak brondong-brondong jenik-jenik to. Satus kerawa nganu no. Duh. Aing rame. Mantap, mantap. Suksma sayang nggih. Suksma, Dek. Nah, jani kan kene lo tugas iragane jani satuang jani. Len jani kasatuang. Nah, lo rarong. Adane lantas lo dini di jagat Dira sing keto mirip adane orang lo keteni mbok jani. Talu, talu, talu. Ngiring Ida Hyang Sami. Lah, ngiring lantas Ida Hyang Betari dini di jagat Dira.